Baru tahu usai menikah. Maxim Buttier nekat bocorkan kondisi di kamar tidur Luna Maya. Hampir 3 bulan semenjak pernikahan pasangan. Artis Luna Maya dan Maxim Buttier digelar di Bali, 7 Mei 2025. Usai akad nikah dan dilanjutkan dengan rangkaian pesta mewah, keduanya kini resmi hidup bersama. Maxim diketahui kini ikut pindah ke kediaman Luna Maya. Kini hidup serumah, Maxim mengaku tak banyak yang berubah dari sosok sang istri jika dibanding saat masa pacaran. Nggak sih, ada perubahan. Dia memang udah santai dari sebelumnya, ujar Maxim dikutip dari gri.id, Senin, 21 Juli 2025. Jadi pas nikah pun nggak ada berubah. I think she always been kayak apa adanya, sebelum dan setelah nikah, tandasnya. Namun, satu hal kecil mulai ia sadari setelah berbagi tempat tidur dengan Luna. Dilansir dari laman Tribun Seleb, ternyata Luna terkadang mendengkur kala tidur. Dia lumayan ngorok sih. Kadang-kadang aja, kalau capek. Dia kan memang selalu lumayan capek ya, kerja, dari pagi ke malam, papar Maxim. Menurutnya, kebiasaan itu muncul karena padatnya aktivitas Luna yang sering bekerja dari pagi hingga malam. Merasa khawatir akan kesehatan istrinya, aktor kelahiran Prancis itu pun mulai menyarankan Luna untuk sedikit mengurangi beban kerja. Itu mungkin yang aku pengin dia agak tone down sedikit. Kayak udah pelan-pelan aja, dikit, ambil kerjaan, nggak perlu sebanyak dulu, kan udah nikah, pungkasnya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.